Tervist! Minu arust november on täitsa tore kuu, mina olen sündinud novembris, ma olen täitsa harjunud, pole hullu midagi. Nüüd saab hästi põnev olema, sest ega mina ei teadnud täpselt midagi, siin korraldajad ootasid sellest ettekandest ja ilmselt korraldajad ka nüüd ei tea, mis siit tulema hakkab. Hakkame koos minema, miks mitte? Näiteks igas maailma jaos üks selline kultuurimälestis, turismiatraktsioon, arheoloogid saavad uurida 500 aasta pärast, kuidas inimesed elasid. Aga iseenesest võiksime ju tõesti liikuda natukene mõistlikuma elukorralduse poole. Iseenesest seda ringmajanduse, ma arvan, kes siia on juba kohale tulnud, põhimõtteliselt ju kõik aduvad, mis ringmajandus endast tähendab, aga ühe definitsiooni siiski pakun, mis mulle endale oma lihtsuse mõttes meeldib, et ringmajandus on selline elukorraldus või selline majandussüsteem, kus materjalid ja tooted säilitavad oma väärtuse pikka aega. Ehk et ka seal materjalid tooted pole kui kadunud, aga noh, väärtust seal enam väga ei ole. Kuigi jah, tõsi kaevatakse neid prügimägesid ka juba 10 aastat tagasi hakati lahti kaevamat materjale kätte saada. Ja kuidas me seda ringmajanduselt teeme, on ka mõnes mõttes meile juba väga hästi teada, et meil on seal uus kasutus, taaskasutus, ümbertöötlemine, taastootmine, uued ärimudelid, regulatsioonid. Kõik need asjad tegelikult on teada ja juba tulevad mürinal peale ka. Ja kuidas me siis oleme roheline? Nende põhimõtted järgi seni elanud, mitte väga hästi. See on globaalne ringmajandamise määr. Paar aastat tagasi oli see veel suurem, paari protsendi võrra. Nad on kukkunud mitte niivõrd selle tõttu, et me oleme hakkanud ringmajandust kehvemini tegema, aga lihtsalt meie ressursside toorme tarbimine jookseb eest ära. Me ei jõua selle ringmajanduse järgi. Ei ole just väga eesrindlik arv. Ja lihtsalt üks graafik veel ka vahel näitamaks, et noh, tõesti see materjali nälg on suur, et see kihutab ikka peaaegu püstloodis ülesse. Ja selle slaidi juures lihtsalt veel see tähelepanek ka, et sageli tuuakse seda argumenti, et noh, et see rahvastik ikka tohutult kasvab. Ja noh, polegi midagi teha, et nagu justki peaks rahvastiku hakkama piirama. Teispidi kas või selle graafikul vaadates see ajaperiood, mis seal on näha, siis kui rahvastik kasvas 2 korda, siis materjali tarbimine kasvas 4 korda. Et noh, tegelikult me ikkagi üks osa rahvastikus kuskilt ikka mõnuleb kuidagi hästi palju. Noh, tarbib nii öelda üle. Ja ringmajandus muidugi, esimene asi meenub meil materjalid, toore, kuidas me seda kasutame, aga tegelikult see pilt, mida me noh, praegu peaksime silmes hoidma või lahendama, on ju märksa laiem. Johan Rockström koos oma meeskonnaga tegi minu arust hästi hea see visuaalse analüüsimudeli sellest, kus me oleme oma ühise koduga. See roheline osa on siis see osa, kus kõik võiks toimida, elu selliselt, nagu meie seda tunneme, elu selliselt, nagu see meie enda heaolu toetab ja siis need oranžid siuksed sektorid sealt näitavad seda, kus me oleme siis kõvasti üle pannud. Ja nagu me näeme, et tegelikult kliimamuutuste kõrval siin on mõned valdkonnad veel isegi just kui kriitilisemad. Õnneks on see värskelt tulnud välja, et mida ringmajandus nii-öelda tööriistana ära saab teha, sellest 9 valdkonnast me praegu paneme üle 6 ja siin näiteks ringmajandus nüüd saaks
pakkuda lahendust ja leevendust viies valdkonnas. Siin on siis need protsendid näidatud, et kui palju sellest üleminekust me saame riimmajandust rakendades tulla tagasi. Nii et tegelikult isegi kui meil selle CO2 kliimasoojenemisega ei pruugi väga hästi olla, nagu siin alguses Taimar Ala ütles, et see 1,5 kraadi piiresse jääda nüüd vist enam isegi ei ole võimalik, siis tegelikult on väga-väga palju muid asju, mida me saame teha, kui me selle ringmajanduse tõeliselt juurutame. Ja siin töö käib üle 50 riigi maailmas, juba on olemas spetsiifilised ringmajanduse juurutamise plaanid, tulevad regulatsioonid, rahastust. Ma tahaksin pöörata tähelepanu kahele asjale. Et hoida nagu ühelt poolt meeles see, et alati kes tasub need väliskulud. Kui kuskil me mingit ressurssi kasutame, sageli on ressurssid on meil maharjunud turu hinnaga, et seal on mingisugune hind. Aga see hind ei pruugi üldse tegelikult kajastada selle ressursi väärtust. Ehk et kui vesi võib maksta nii-öelda ühiku kohta väga vähe, siis see ei tähenda, et tema väärtus on väike ja me seda justkui võiksime sellega hooletult ümber käia. Paar asja sealt veel täpsustan ja teine asja, mille juurde ma tahaksin tulla, et mis siis on see, mis tegelikult meie seda heaolu igapäevaselt võiks hoida. Sealt jätkates seda väliskulude osa, et me ju tõesti saame aru, et kui me paiskame, ma õigesti mäletan, hinnanguliselt vist 100 miljonit tonni sünteetilisi kemikaali iga aasta keskkonda. See läheb majandusse sisendiks, aga selge see, et sinna hinda ei ole sisse arvestatud ei neid keskkonnamõjusid, ega ka tegelikult tervise kahjusid, mida see tekitab. Ehk et nii kui me need ringmajanduse lahendused hakkame tegema, me saame aru, et meil on vaja uut kodukorda. Vaatasin, mida see sõna majandus üldse algselt tähendab. See tegelikult ei tähenda ainult seda, et majandus on süsteem, mis genereerib raha. See on üks tema ülesanne. Ja minu arust oleks nagu mõistlik kuidagi seda majandust hakategi niimoodi käsitlema, et see on mingisugune süsteem, elukorraldus, mis aitab antud juhul siis meie ühise kodu, planeedi hoida korras. Ja raha ja inimeste heaolu kuulub loomulikult sinna alla. Ehk et me võiks liikuda umbes sellise mõtteviisi poole, sealt vasakult poolt sinna paremale poole. Et praegu see efekt on pigem olnud niimoodi, et kui seal vasakul see sinine paisub, siis vähemalt see kollane seal kõrval samavõrra nagu väheneb. Ja kahjuks on olnud mõjud suured ka sellele ühiskonnasõõrile. Ärme unusta, et tegelikult uuringute järgi me näeme, et see heaolu ei teki kuskilt õhust. 70% toetub otseselt öeldakse ökosüsteemi teenustele, aga võib ka öelda lihtsalt loodusele. Lihtsalt selline, mul ei ole tehnoloogia vastu, mitte midagi, mulle hästi meeldib. Elu teeb hästi mugavaks ja meil on kindlasti vaja uusi innovatiivsed tehnoloogiaid, õppida neid ühiskonda juurutama, aga kuidagi peaksime seal kõrval alati suutma mõelda selle peale, et igal tehnoloogial on oma mõjud. Ja sageli, praegu me näeme, et siiamaani me oleme tulnud, siis me ei ole väga neid mõjusid tähele pannud. Ja sageli juhtub, et siis lahendada neid probleeme, mida on põhjustanud eilne tehnoloogia, meil on vaja leiutada uus tehnoloogia ja siis sealt edasi nagu järgmine tehnoloogia, et me nagu lahendame tehnoloogia põhjustatud probleeme uute tehnoloogiatega. Et siis korraks võiks võtta selle nagu mõttepausi ja saada aru, et kus
on see nii-öelda lõpppunkt, kuhu me tahame jõuda. Ja vabandust selle anglitsismi pärast siin kuidagi riimus ilusesti, noh, liigselt tehnoloogiatele lootes võime siis jõuda selle tuntud Chevonsi paradoksini, ma ei tea, paljudele see tuttav on, aga ehk et see efektiivsuse tagaajamine, kui me ei lahenda seda piisavuse probleemi, tegelikult meil materjalide kasutust sugugi ei vähenda. Ja nüüd ma siis ilmselt jõuan tasapisi selle võib-olla ka selle rohepesu suuna poole. Ja see teine küsimus, mis mul seal alguses oli, et kas inimene tajub päriselt seda, millele see tema heaolu toetub. Et see toetub kui paljudele asjadele, palgale, mis me saame, sõpradele, võib-olla erakonnale, tehnoloogiale jällegi, loomulikult kogukonnale, aga et seal on ikkagi see taust. Mingisugune taustsüsteem, mis kõike võimaldab. Ja millegi pärast see taju kipub nagu kaduma tänapäevases üksses globaalses nagu tarneahelate vahendatud maailmas. Ja kui näiteks astronaudid, kes maa-orbiidilt vaatavad alla, siis nad näevad tõesti, et see ongi see üks ainus koht, kus on need tingimused eluks. Ja nad tulevad sealt kuidagi hästi heldinult tagasi ja nad tõesti tunnevad, et noh, siin on nagu nii tore elada, et seda kõike on noh, nii väärtuslik hoida. Et see siukse isikliku taju loomine on ilmselt hästi, hästi vajalik. Noh, meil kõigil kosmosesse lennata ei ole võimalik. Ma lugesin ka, kuidas üks maailma suurimaid puude istutamiskampaaniaid on seal, noh, plaanivad seal neid miljardid puid istutada. Algselt siis tõesti linn, noh, see oli Indias piirkondade temperatuuri alandamiseks, mis puud pakuvad varju. Nüüd nad siis jätkavad sellega, et kaitsta erosiooni eest maalasid. Ja seal ta ütles ka, et tegelikult kõige keerulisem osa oli alguses nende puude istutamine inimeste pähe. Sealt edasi juba need reaalsed tegevused läksid lihtsalt. Ja siin tükke mõjast hästi kift algatus, et nii-öelda see, kuidas me liigume sinna nende säästvarengu eesmärkide poole, Sustainable Development Goals, et võib-olla oleks mõistlik enne liikuda nende seesmiste arengu eesmärkide poole. Inner Development Goals, selline algatus, on, ma ei eksi siis, kas äkki paar-kolm aastat tagasi loodud, mis võiks tegelikult inimeses kõigepealt luua selle baasi, et tal endal on hea olla, ehk et see inimene ise ei ole probleem, ise endale. Ja kui me niimoodi toimiksime, siis meil lõpuks oleks 8 miljardit probleemi maailmas vähem, mis oleks juba päris hea algus. Ja rohepesu lõpuks ju ongi selles tajus kinni, et miks ma, mul oli tegelikult nagu välja vaadatud algus need rohepesu näiteid, et skandaalid, suured korporatsioonid, isegi riigid, avalikud asutused. Ja siis mõtlesin, ma tegelikult ei tahaks neid siia tuua. Need on internetist lihtsalt leitavad. Esiteks tekib alati küsimus, et miks ma valin sealt ühe ja mitte teise, et ma pärast selle hagiga ei tahaks kokku puutuda mingit suurte korporatsioonide puhul. Selge on see, et seda jampsi nagu tehakse, aga ma ei tahaks ka kuidagi niimoodi avalikult risti lüüa, sest see teekond ongi alguses raske. Paljusid asju tehakse lihtsalt teadmatusest, ei nähta. Seda pahatahtlikkust võib-olla on, aga noh, võib-olla sellele ei peaks nagu keskenduma otseselt. Aga jah, väga lihtne nii-öelda, mis ma siia ühe väikse lausekese panin ka, et mis ka selle ringmajanduse definitsiooni juurde kuidagi võiks alati kuuluda, et jah, tooted ja materjalid, mis säilitavad väärtuse, aga alustame sellest, et me üldse ei pane ringlusesse asju, mis tegelikult meie keskkonda ei sobi
Ja kui meil on plastik ja me nüüd mõtleme, et me teeme hästi hea teo, et me korjame kuskilt, ma ei tea, mereplastikud kokku, teeme sellest riided, jalanõud, mida me peseme ja siis loputame seda mikroplasti sinna vette. Noh, ei ole võib-olla ka väga hea ringmajandusnäide. Aga tõsi, see probleem on suur. Paar aastat tagasi Euroopa Liit tegi suure uurimuse, et üle 50% roheväidetest tegelikult on kas eksitavad, ebamäärased või puhta jamps. USA's on tarbijaid küsitletud. Samas tähelepanu pööramine sellele on ülioluline, sest noh, globaalselt varahaldurid hindavad, et nii-öelda ESG siis selle ilusa sildi alla mahtuvaid varasid aastaks noh, 33 triljonit, metsik maht, kolmandik vist kogu maailma majandusest, kui ma ei eksi. Ja selles suunas ka tehakse jälle Euroopa Liitule pappi, noh, siin palju kõmu tekitanud kestlikus arvandluse direktiiv, paneb seal ikkagi jooned maha. Roheväidete direktiiv väga huvitav, et enam ei ole seal niimoodi, et nüüd hakkad rääkima, mida tahad. Trafid on suured, eks ju. Seal tuleb sul ikkagi iga asi, kui sa ütled, et sul on mesiles sõbralik maht, siis see tuleb sul tõestada ja nende edasi. Kuidas see tööle läheb, kes teab, aga tegutsemine käib. Ja ma lõpetangi selle slaidiga, kus ma vist tahtsin öelda seda, et noh, palju on räägitud, kuidas see kaasaegne inimene natuke võõrandunud. Ja tõesti, paljud asjad on meieni vahendatud, me isenema otseselt kokku ei puutu, ka see, mis me tarbime, see jalajälg on kusagil teises riigis, teises maailmajaos. Ja noh, loodusest oleme ka kuidagi natuke kaugemale jäänud linnakolimisega ja tehnoloogia vahendab meile paljusid asju, millega me enam ei pea kokku puutuma, mis on ühes küljest hea. Teises pooles tekitab siukse teatava nagu õõnse tunde ja meil ongi raske seda taju tegelikult endal luua, et kus me päriselt elame, et me oleme siin avakosmoses, on üks pisikene planeet, kus on vist umbes 90 keemilis-füüsikalist väga peent tingimus seatud elu tekkeks, elu säilimiseks. Ja ühtlasi ka meelde tuletada enda päritolu, et tegelikult sealt päris algusest vaadata, siis me kõik oleme ju tähetolm. Ja tükki haaval seda planeeti siin söönud enda kehadeks, et hoidke seda maagiat ka alles ja seda tunnetust ja siis ma arvan, see annab päris hea hoo tegelikult sisse ka ringmajandusele, et need regulatsioonid ei tule kuskilt siukse ebameeldiva pingena. Aitüma kutsumast ja korraldamast Keskkonnaagentuur.